Sara na shaga mying hte e, gara buga gara ginwang kaw na sa du shang lawm ai ngu hpe e, naw shachyen ya rit. Shaga mying gaw Hkang Ma Brang Ja Awng nga re ai, Putau ginwang Manu buga kaw na re ai. Ngaw, sara ya hte sharin ai i sharin ginhpan ni kaw na, gara sharin ginhpan hpe e grau na ra sharawng ai re kun? Sharin ginhpan gaw ndai ram ram hkum ai hku sharin ya hku re i, nambat langai gaw shanhte ndai logo i, logo gaw ya buga hpung gaw ahkyak ai ndai tinang a buga logo ndai rau seng ai sharin ya ai, ngu nna ndai shiga rau seng ai rip kawp tara hpe ma sharin ya ai, ndai photo video editing sharin ya i, ngu nna gaw ndai ma, ya na live stream ngu ai ndai kalang ta kayat na kalang ta shapoi ya gaw anhte ka mayu ai jat mayu ai lam hpe sharin ya lam hku re hkam la lu ai, dai hta na ra dik ai gaw ya prat madang dep wa hte maren, live stream ngu hpe gaw anhte law malawng jai lang sa wa hpe mu lu ai. Dai gaw nawku hpung zuphpawng kaba hkan kalang ta madun na, yawng hpe kalang ta bai, kayat na kalang ta madun ai, ndai lamang, ndai sharin ai ginhpan dai hpe chyawm gaw, chyi mi gaw mi shang sha ai hku re. Chyeju wa sai, ring gaw ya ndai manga ya tup laman e sharin hkam la lam hta e, myit dik n-gun lu ai lam hte e, grau na, hpa baw hpe e grau na chye jat wa ai re kun ngu hpe mung naw tsun dan ya rit. Ndai manga ya tup sharin hkaja ahkying ten hta gaw ya, myit dik n-gun lu ai lam chyawm gaw, grai law sai, i, hpaji ma grai jat ai. Ndai hta na gaw anhte grau na chye jat wa lam gaw mi sha tsun sai, i, ndai ya kalang ta kayat na shapoi ai, ndai gaw anhte lai wa sai ten hta gaw arung arai yak hkak ai lam grai law ai, rai tim ya ten hta arung arai lu wa ai, mai lu wa ai lam hte, gara hku na galaw jang grau htap htu wa ai, gara hku na yang jai lang mai ai, ndai gaw madung gaw internet nga ai shara kaw chyawm gaw grau na htap htuk na mai kaja lawan ai hku rai nga ai tim, anhte ginra zawn re ai, Putau ginwang zawn re ai kaga, tsan ai shara hkan chyawm gaw nau lu na yak tim ya, ndai hpe gaw grau na myit shang sha ai hte prat madang dep wa hpe, ndai hpe matut na hkaja ai nga mai, photo editing hte video editing ni chyawm gaw mi na anhte kachyi kachyaw hkaja gaw ya, hpaji bai jat wa hpe mu lu ai, grai na ma, kabu na pyaw hku rai nga, ndai hpe bai lu sharin jat la majaw, grai chyeju kaba. Ring gaw ra ya ndai sharin hpawng hte seng nna i n-gun lu ai lam mung nga na, n-gun n lu ai lam ni mung nga na, ngut na i byin mayu ai lam ni hpe mung, hpaji jaw mayu ai lam ni hpe mung, jahkum tsup nna naw tsun ya rit. Sharin hpawng rau seng na gaw, mi sha san ai hte maren n-gun lu ai lam nga, n-gun n lu ai lam, n-gun lu ai lam chyawm gaw anhte hpe chye ging chye mai ai muna rau seng ai hpaji hpe chyawm yawng sharin ya, ndai chyawm n-gun lu ai lam rai nga, n-gun n lu ai lam chyawm gaw, i anhte ndai kachyi mi sharin hkam la ni gaw, kachyi mi ba hku rai nga, jahpawt 8000 kaw na shana 10,000 chyen lam kaw du hkra tinggyang sharin ai, ndai lam ni gaw n-gun nau n lu ai ngut na she, ndai ya anhte ndai kaw gaw, hpa-awn ni hkrai law sa rai nga, hpa-awn hte kuda lahkawng dang masum rai nga, rai yang gaw anhte gaw ndai ginwang shagu na anhte byin nga ai hte galaw nga ai magam bungli ni hpe ndai yawng a shawng gaw anhte i hkring jawm jahta chai na aten n nga ai, kalang ta sharin ai ndai lam ni gaw, maka mi de chyawm grai kaja ai tim, ndai hkan ai maka de yang gaw kachyi mi rush byin mat ai, chyi mi kyin mat ai ga rai nga anhte, ndai lam ni chyawm gaw anhte ndai n-gun n lu ai daw rai nga, dai majaw ya, hpaji jaw, chyi mi hpaji jaw ngu hta jahkum tsup ai daw gaw du na sharin hpawng hta rai yang gaw, i anhte grau na aten hpe sharin ai ginhpan hta mung kachyi mi san san, aten kachyi chyi jat jaw na galaw ai hta i ngu na ndai shana rai yang aten hkan mung anhte laksan jahta chai ai zawn re ni hpa-awn hta n re, hpa-awn gaw lawm ai kuda ginwang kaw na kuda ni yawng pawng na jahta ai bungli galaw taw nga ai ni i, hpa-awn hkrai nga yang mung hpa-awn ni hkrai jahta ai na, ya ndai gaw kuda mung lawm ai re mi, shanhte gara hku galaw taw nga ai gara hku na, jawm jahkrup na ginwang shagu ling nga ai hte hkrak i atsawm sha matut mahkai na galaw sa wa lu yang gaw, gau hkrak na re, muna magam dap hpe ma grai chyeju dum ai, i shaning shagu galaw hta lai wa sai hkawng ning hta gaw n lu galaw sai, ya dai ning hte bai galaw nga yang gaw, sa lu ai ni nga zawn, sa n lu ai ni nga i, dai ni majaw du na dep hta gaw, aten hpe atsawm sha rai na, subject langai hpe hkrak atsawm sha bai chye hkra, chye na aten lam du hkra i, ndai npawt nhpang chye na lam du hkra, aten jaw na sharin ya lu yang gaw, gau hkrak ai ngu na mu mada, jahkum tsup mayu hku rai, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Shawng nnan i shaga mying hte e, gara buga gara ginwang kaw na e, sa du sharin hkam la ngu hpe e, naw tsun dan ya rit. Ngai na mying gaw Jinyu Jan Nu Pan rai, Myitkyina ginwang Marai Hpung Guys kaw na rai. Chyeju wa sai, ring gaw ya hte, sharin dai, sharin ginhpan i grai law ai, sharin ginhpan grai law kaw na e, gara sharin ginhpan hpe e, grau na ra sharawng ai re kun naw tsun dan ya rit. Sharin ginhpan ni kaw na gaw, ndai video editing hte OBS, i OBS software ndai lang ai hpe gaw ra jahtum re. Ndai OBS ngu gaw Open Browser Software i, ndai hku Facebook live streaming ni galaw yang gaw, ndai application gaw galaw ra ai, dai hpe gaw ra jahtum re. Chyeju kaba sai yang gaw, manga ya tup sharin hkam la lam hta e, tinang e, grau na e, myit n-gun lu ai lam hte e, grau na, grau na e, chye jat wa ai lam ni hpe e, tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, ndai chye jat wa ai lam ni gaw, i, ndai video editing e san na gaw, grau na gaw, chye jat wa ai, ngu tina, ndai video editing hpe gaw, ndai group project ni galaw ra majaw, i, tinang hkum nan, myit lawm hkum lam hte lu galaw ra majaw, grai nan chye jat ai lam ni gaw, grai law hkra nga hku re. Rai yang gaw, ndai sharin hpawng laman le i, myit n-gun lu ai lam hte e, myit n-gun n lu dum ai lam ni nga na re, kanau hku na me e, hpaji jaw mayu ai lam e, kanau na ningmu le i, hpa baw jahkum tsup na tsup mayu ai kun, naw tsun dan ya rit. Shawng nnan myit n-gun lu ai lam gaw, i, ndai bat manga ya tup, ndai sharin ginhpan ni hpe, i, chye chyang ai sara ni hku na, i, ndai aten kadun mi ladun laman hta, i, ndai hku skill langai de du hka, i, lu sharin lu ai dai hpe gaw, grai myit n-gun lu ai hku rai. Myit n-gun n lu ai lam gaw, ndai yung na wifi gaw, i, nau speed n kaja majaw, dai hku internet na source ni hpa ni download galaw shaloi, kaji mi ya ra ahkyak ai lam ni nga ai. Jahkum tsup na tsun mayu ai gaw, ndai ningbaw ningla sharin hpawng ni e grai hkrak ai ngu ai lam hpe tsun mayu ai, ngu tina, hpang na shaning ni mung bai galaw na ngu gaw chye lu ga ai, ngu tina, ndai sharin hpawng hpe i, ndai ramma ni ma i law law sa di na lu sharin hkam na yang gaw, grau htup manu na re ngu myit ga ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Shawng nnan, sara na mying hte e, sara gara buga, gara ginwang kaw na, sa du shang lawm ai ngu hpe e, naw shachyen ya rit. Ngai na shaga mying gaw Lahpai Jau Hpa Hkun nga re ai. Buga hpung gaw Yangon buga hpung, rai tim ya anhte lu ga ginwang, ramma pawn de mu na kyit hkai pawn hku na lit ang nga hku re. Rai yang gaw, sara ya hte ndai sharin ginhpan law law nga ai, dai kaw na gara sharin ginhpan hpe e, sara grau na myit ra sharawng ai re kun? Ndai gaw sharin ya gaw anhte hpe logo design soi ai ma, layout design soi ai ndai hpe ma sharin ai, ngut ai hpang ndai video hte photo editing ndai galaw ni hpe ma sharin ai hku re. Dai gaw ngai ndai video editing de seng na jaw kachyi kajaw galaw ga majaw i ndai hpe gaw myit lawm ai. Rai timung, ndai logo hte layout design jaw gaw n galaw ga, i kalang mung n sharin yu ga hku re. Ya ndai gaw sharin yu hku re yang gaw, ndai subject ni hpe ma ra sharawng ai hku re. Grau na anhte ginwang hkan e, ya ndai hkyak hkyak kaw jai lang taw nga gaw, video editing ndai hpe madung galaw ra majaw, ndai hpe gaw grau myit lawm ai hku re. Rai tim, htura lahkawng hpe mung i, ra ai hku re, ndai subject ni hpe ma i, ndai hpe ma ra ai. Chyeju kaba sai, rai yang gaw, sara ndai ya hte manga ya tup sharin hkam la hta e, tinang grau na i myit n-gun lu dum ai lam hte e, ngut na sara gara daw hpe i grau na chye jat wa ai ngu hpe mung, naw tsun dan ya rit. Ya ndai theory hku na jaw gaw yawng hpe chye lu hku re. Rai tim, ndai ya layout design mi rai rai, ndai logo design mi rai rai, i ndai video editing galaw mi rai timung, shi gaw practical ndai hpe lai mi grau n-gun dat ra hku rai nga. Anhte ndai hpe tatut nan galaw shaman jang he, ndai theory hpe anhte tsawm sha lu jai lang na hku re, dai majaw gaw, aten jaw gaw i anhte n law ai, ndai gaw, sharin ya ai ni mahkra gaw, anhte matu grai akyu rawng na, grai manu dan ai subject ni hkrai re ngu. Ai sa rai gaw, sara, ya ndai, ya hte na ndai sharin hpawng hte seng na i, sara hku na myit n-gun lu dum ai lam ma nga na i, myit n-gun n lu dum ai lam ma nga na i, hpaji jaw mayu ai i, ngut na sara hku na gara hku byin hkyun mayu ai, ngut tina, sara hku na jahkum tsup na tsun mayu ai lam ni hpe e, naw tsun dan ya rit. Mai sa, ndai subject mahkra jaw gaw n-gun lu ai. Rai timung, anhte ndai sharin ai aten i n law ai hku rai nga. Subject langai mi hpe shi gaw bat mi daram, ganoi daram sharin ra na re, rai tim, anhte gaw ndai subject mali ram hpe bat mi laman sharin ai nga jang gaw, i ndai tang du ai lam hta jaw gaw, nau tang n du rai zawn nga dai hku na hkam sha ai, rai timung, ntsa lam hku na jaw, theory ni hpe ma anhte gaw atsawm hta gaw chye lu hku rai nga. Rai yang gaw, ndai n-gun lu ai jaw gaw, ndai zawn re na anhte subject mahkra hpe chye lu hkra sharin ya ai hpe n-gun lu ai. N-gun n lu gaw, anhte ahkying aten rai nga i. Anhte jahpawt hkying 8 kaw na shana hkying 10 ram du hkra, matut manoi anhte ndai hku sharin hkam la ai, rai timung, aten n law ai i, ndai hpe jaw gaw n-gun n lu ai ngu, mai byin yang gaw, ndai zawn re hpe laning mi kalang n re sha, laning mi hkawng lang shing n re, masum lang dai hku num daw hte re na, subject hpe kalang sharin yang i, dai hku mali daram n re sha, langai lahkawng hpe bat mi, bat mi dai hku na sharin ya yang jaw gaw, i anhte tang grau du na re ngu dai hku mu mada. Ya myit sha tsun ai zawn, aten rai nga i, anhte aten n law ai, sharin ya ai sara ni ma grai hkrak ai, anhte sharin la ai ni mung kachyi pyi lagawn na ten n lu hku rai nga, grai n-gun lu na zawn re na, dai hku anhte sharin hkam la lu ai. Rai yang, ndai hpe anhte, ndai gaw anhte buga ni, ginwang ni hta tatut nan jai lang ra ai, grai manu dan ai hpaji ni re majaw, ndai hpe gaw, laning mi kalang sha n re sha i, aten law law, dai hku na sharin ya yang gaw, grau kaja na re ngu ya, anhte gaw hkring sa ten n lu hku rai nga, ndai shada da hku hkau na i, ga shahta chye na ten n lu, ndai anhte sharin ai aten ngut ai hpang she shahta ai re nga yang gaw, shana grai jan du hku rai nga i, ndai zawn re, shana kalang lang rai yang gaw, anhte yup tung lai mat wa ai, dai zawn re na anhte ten la ra lam ni nga re majaw, hpang na lang rai jang gaw, subject grai n law ai sha aten hpe mahtang i loi mi galu hku na dai hku galaw yang gaw, grau nna i tang du na re ngu mu mada. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Anhte KBC Muna Kyit Hkai magam dap kaw na woi awn let, ningbaw ningla shalat ai magam bungli hpe anhte galaw lu ai. Bat mi tup re, bat mi tup hta anhte bai yu dat yu shaloi gaw, aten pyi grai n law ai zawn nga hkra hkam sha hku rai nga. Anhte ndai kaw e subject mung tsawmra law ai, grai rush byin ai. Rai timung, ndai manga ya, ndai bat mi sharin ai ahkying aten hta e, buga ginwang shagu de na, ndai Muna Kyit Hkai hta grai myit lawm ai ni, manu mana rai na, grai shakut ai hku rai nga. Shana mung hkying 10 jan jan du hkra assignment hpe atsawm hta galaw rai na, tsawmra shakut ai lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, anhte ginjaw hku na hkyen lajang da gaw, aten gaw grai n law bat ai hku rai nga. Grai n law bat ai ngu gaw, anhte ginjaw gaw mung grai na hkra, ning rai na, grai galaw na mung bai manu rai jang gaw, ningbaw ningla sha re majaw, anhte bat mi galaw hku re. Rai gaw, ndai sa sharin la audience ni hku na gaw, kachyi mi aten naw lu galu yang gaw, grau chye mat na, ngu ai dai hpe mu lu hku rai nga. Lahkawng masum ya naw jat yang gaw, tsawmra hkrak na, ngu ai dai hpe na lu hku rai nga. Rai gaw, anhte subject mung dai ni prat hta hkan nna, n lang n mai, n sharin ya n mai re subject ni lawm ai hku rai nga. Rai gaw, ndai sharin mat wa ahkying aten hta effective grai byin hkra re sara ni sharin ya hta, anhte hkan nang hkan sa ni mung grai rai na shakut ai lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, anhte na duration gaw kachyi mi kadun mat ai bat mi, ndai lam gaw nga ai. Rai timung, ya htawm e hpang e matut na bai sharin achyin ai hkying ten hta anhte grai hkrak ai hku na matut na hkyen lajang na re ai, ngu na tsun yu hku re. Ndai bat mi laman hta sharin mat wa shaloi gaw, ndai ramma ni, Muna Kyit Hkai myit lawm ai ni grai shakut ai hpe mu ai. Ndai rai sai, anhte a buga ginra hta ya byin nga ai lam yan ni hpe manu mana rai na, kayat shalye manu mana rai na, muna hte seng ai lam hpe tsun dan mat wa na re ai. Dai majaw ndai ginwang shagu, buga shagu de na kahpu kanau ni hpe mung grai chyeju dum ai. Nanhte wa sharin la ai majaw mung grai hkrak sai, nanhte mung matut na wa shaman, matut na ginwang hta mung grai rai na, akyu rawng ai hku na, wa jai lang ga, wa shakut ga, ngu na, yawng hkra hpe grai ndai bat mi laman hta sharin ai lam hpe e, ning ngu tsun yu hku re, chyeju kaba sai.